So hello everyone, let's do type 2 of matrix method. Type 2 of matrix method क्या कहती है? इसमें what we are actually given, we are given a matrix and then the question is find the inverse of the matrix and hence solve the system of equations. Means what we have to do first of all we have to find A inverse. We have not to think about this given system of equations. And once A inverse is found, after that we have to solve the system of equations. Right? So first of all, let's go for A inverse. So you write the formula of A inverse. What is that? Right. And now we find determinant of A. Determinant of A is 2 minus 3, 5. 3, 2 minus 4, 1, 1 minus 2. Expanded by first row only. So it will be 2 into minus 4 plus 4, 0 plus 3 into sign change second वाले का. This is what? Minus 6 plus 4 minus 2 plus 5 into. So we have already done this expansion of determinants. Na? So 5 into, this is 3 minus 2. That is 1. So this is equal to 0 minus 6 plus 5 which is equal to minus 1 not equal to 0 means A inverse exists. Right? It's a non-singular matrix. Once this is done, after that what do we find is adjoint of A. Alright, so adjoint of A, you know what, how it is to be found. You have to find the minus, you have to find the cofactor. This also we have done in adjoint, we have done in exercise 4.3 and 4.4. Right, so here I will be writing adjoint directly as we all know about it. So first minor is what? 0. The second minor is what? Minus 6. Right, and then it has a plus. This is the second minor. And the third minor is what? Right, you leave first row and third column. 3 minus 2. This is the third minor. Right, and then M21, second row, first column. This is 6 minus 5 is 1. And M22, second row, second column, minus 4 minus 5, minus 9. And then this is M23, second row, third column. 2 plus 3 is what? 5. And then we have what? M31, third row, first column. 12 minus 10 is 2. And then this is what? Third row, second column. Minus 8 minus 15 is minus 23. And then this is M33, third row, third column. 4 plus 9 is 13. And then you have to change the sign. Same, change, same, change, same, change, same, change, same. So this is adjoint of A. So this implies that A inverse is minus, the 1 upon minus 1 is 1 by 1. Take into 0 minus 1, 2. This is 2 minus 9 minus 20, sorry, plus 23. Then this is 1 minus 5 and 13. तो अब यहाँ पे 1 है तो उसका फर्क नहीं पड़ता, इसलिए हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर. दिस विल गिव यू व्हाट? 0 प्लस 1, साइन चेंज हो जाएगा, minus 2. This will be minus 2, 9 minus 23. This will be minus 1, 5, and this will be minus 13. Right, boss? So A inverse is also found. A मिल गया, A inverse मिल गया हमें. 3 नंबर हो गए हमारे. अब उसने बोला सॉल्व दिस सिस्टम बाय यूजिंग A इनवर्स. इस क्वेश्चन में सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट क्या होगा? Your equations will be such that the coefficients of x, y, z in 3 equations will be actually the matrix A. Check. 2 minus 3, 5. 2 minus 3, 5. 3, 2. Oh, ये तो गलत हो गया. Give it a thought. Yes, yes, exactly. You got it right. What I have done here is I have transposed the variable to the right and constant to the left. But आपको पता है when you write a linear equation in 3 variable in general form in system of equations, all the constants are always kept on the right hand side. तो होगा क्या? ये इधर चला जाएगा तो ये minus 4z बनेगा and this will be plus 5 will come to right side, it will become minus 5.
तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रिक क्या कर सकता है इस टॉपिक में, आपको इक्वेशन को थोड़ा सा रीअरेंज करना पड़ सकता है. रीअरेंजिंग का रूल क्या है, ऑल द वेरिएबल्स आर टू बी केप्ट ऑन लेफ्ट साइड एंड कॉन्स्टेंट टू द राइट साइड. अगर कोई चीज़ नहीं है उसकी जगह ज़ीरो लिख दो. अगर सपोज करो y नहीं होता तो ज़ीरो y. इसमें दूसरा ट्रिक क्या करेगा, समटाइम ही कैन राइट y हेयर, ही कैन राइट x हेयर. तो आपको ऑर्गेनाइज करना है, सबसे पहले x वाला लिखोगे, उसके बाद y वाला लिखोगे, उसके बाद z वाला लिखोगे. और तीसरा ट्रिक क्या कर सकता है इस क्वेश्चन में मैक्सिमम, ही कैन राइट दिस एज फर्स्ट इक्वेशन, दिस एज सेकेंड एंड दिस एज थर्ड. कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर ये इधर होती है इधर होती तो आप उसको फर्स्ट इक्वेशन लिख लो, थर्ड वाली को सेकंड की जगह लिख लो, सेकंड वाली को थर्ड की जगह, क्योंकि आपके कोफिशिएंट्स उस तरीके से आने चाहिए जैसे उस मैट्रिक्स के कोफिशिएंट्स, जैसे उस मैट्रिक्स की एंट्रीज हैं. आई होप इट इज़ क्लियर. मैं वापस रिपीट करता हूँ, इस क्वेश्चन में ट्रिक क्या इन्वॉल्व हो सकता है. ही कैन गिव यू दिस, देन आफ्टर दैट ही कैन गिव यू दिस इक्वेशन एंड दिस इक्वेशन ही कैन राइट हियर. तो आप बोलोगे 2 - 3 5 तो आ गया, उसके बाद आपको दिखेगा 1 1 - 2. ठीक है, तो कोई बात नहीं, उसके बाद आपको तीसरे नंबर पे ये दिखेगा ना, तीसरी वाली को दूसरे नंबर लिख सकते हो. इक्वेशंस को आप ऊपर नीचे लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता. राइट सर. नाउ सो दिस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस कैन बी एक्सप्रेस्ड इन मैट्रिक्स फॉर्म एज, पढ़ा था हमने पहले. क्या बनेगा, फर्स्ट विल बी द मैट्रिक्स ऑफ कोफिशिएंट्स 2 - 3 5 3 2 - 4 1 1 - 2. Next will be what, the column matrix, right, and this will be 11 - 5 and -3, right. So if you name it as, why to name it as a, it actually is a. So this will give you that ax is equal to b, and in previous lecture we understood that if ax equal to b means x is equal to a inverse b, because we have been writing that pre-multiplying, ठीक है, both sides by a inverse. We have already done it in detail in previous lecture when we did the questions based on type 1. So what is required here, बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने को कंफ्यूज करने के लिए वापस इन्वर्स निकालना शुरू हो सकते हैं. उसने लिखा था ना hence, now the a inverse that is already found is to be used. So this will give you that x is equal to a inverse की वैल्यू लिख दो 0 1 - 2 -2 9 -23 -1 5 -13. Next is the column matrix 11 - 5 -3. Right sir. Now we will be solving this by using the concept of multiplication of matrices. So what do you actually get is 0 - 5 and +6 1, and then it is -22, then -45, then +69. -22 - 45 will give you -67, +69 will give you 2, and this is -11 - 25 -36 +39 will give you what, 3. And what was this x, actually x was x, y and z. By equating, what do you get, x is equal to 1, y is equal to 2, z equals to 3. You take these values of x, y and z and put it here in the equation to check your answers. X को 1 put करो, this is 2 and this was 3 actually है ना. This is 2 - 6, 2 - 6 is -4 -4, 5 3 is 15, -4 + 15 is 11. Similarly you can check in any of the equations. ठीक है, all the equations will be satisfied. It means this is the unique solution of this given system of equations. Dear friends, the difference between the type 1 and type 2 is, in type 1 we are given the system of equations, we write them in the matrix form, we pre-multiply and then we find a inverse, right. Whereas in type 2 we are given a, first of all we find a inverse, right, then we rearrange these equations such that the equations of those coefficients of variables are the row wise entries of the given matrix, and then we apply the concept of inverse in that.
ठीक है, तो उसमें इन्वर्स मैट्रिक्स फॉर्म के बाद में फाइंड किया जाता है, इसमें पहले इन्वर्स फाइंड किया जाता है, बाद में मैट्रिक्स फॉर्म को अप्लाई किया जाता है. आई होप द डिफरेंस इज वेरी मच क्लियर टू यू. सो नेक्स्ट टॉपिक विल बी ऑन टाइप 3.